Байгалай эрьеэр могой шэнги годирон, баруунһаа зүүлжэ хада хабшал дабан, уһанай ушар бол уламайнь һай бэдэрэн, унашагүйгөөр дугуй хүрьгэ табин, зурыналши даа Баржанһаа баруулан харгы. Байгал эхэтэй, Бархан эсэгэтэй Баргажан бардам омогоор шэнэ үедэ сэсэглээш. Баргажан ошоһон ута зам мүнөө харалша, Баргажанием үргэн дайдатай холбоо. Бишье нэгэтэ энэ харгыда дурлажа, бэдэрэн гараа һаам, дэлхэйдэ хуби золоо. Баярыем хүлеэн абыш даа, хэшэгтэй, хорогүй Баргажанһаа баруулан харгы. Байдалай хүлгөөн нээгүүр замхаа гэжэ үгы, Баргажанһаа баруулһан, Баргажан ошоһон харгы.